Witam Rostomili. Dzisiaj wam wyrządzę o sercu z odpustu. Serce z odpustu to jest taki kąsek ciastka, piernika, lukrowany, malowany, coś na nim jest napisane. A jako z tymi sercami było, a je jeszcze furt, to wam dzisiaj coś po fulą podrziszczym. Rostomili, nie wiem, kiedy się zaczęły sprzedawać serca z piernika w odpustowych budach po cieszyńskiej ziemi. Ale wiem jedno, każdy chłop, lebo synek, by to miał kupić swojej babie. Dziołsze, lebo galance. Dycki jak się szło na odpust, to chnet po kościele wszyscy dreptali się podziwać pod budy. Dziecka chciały babidła, a słodki ciastka, starsi chłopcy flinty na kapsle, chłopi już myśleli o piwie w aryndzie, ale najprzód musieli swojej paniczce coś i kupić. Serca z odpustu są, a były roztomańte. Większe, mniejsze, strzedni, z cukru, z piernika, ale jaki by one nie były, to dycki na nich jest coś i napisane, że gdosik kogosik morot, albo że gdosik komusik przeje. Hańdowni się tych serc nie dawało do żadnej folii, a z tego była wiele razy sranda, bo jako gaździno miała głód, to nim przyszła do chałupy, to już serca nie było. W ten czas nasmolony gazda szał jeszcze roz ku kościele, a kupił jeszcze jedno, to serce, ale prawił babie, że jak go zje, to już na rok dostanie psinco. Chłopi kupowali swoim paniczkom serca, podle tego wiele mieli grejcarów w kapsie, ale wiele razy było tak, że choć mieli dość pieniędzy, to kupili to najmniejsze serce, bo byli wysmoleni, byli wysrani. W ten czas baj ta kochanka, kiedy uwidziała, że Zofijka niesie szumne serce, a wielkucne, no to ona była fezna srano. Lepsze już było kupić swojej paniczce to serce aspoń takowne z 3 dni, bo potem to chłop miał wyczytane długi czas. Dycki w odpust chłopi mieli tą przyleżytość, że mogli tym sercem żyć swojej babie momcie fezdrot. A nie trzeba było ku temu już żadnych kwiatków. To je szumno tradycji, co ona była, a będzie. Nie daj Boże, co by chłop zapomniał serca kupić, no to już była ostuda, bo przeca porę groszy za kąsek czegosik słodkiego roz za rok szło przeca babie dać, a kupić. Galance też dycki musiał kupić serce, a czym było szumniejsze, tym bardziej dziołcha była rada. A choć wiele razy go zjadła, niż przyszli ku jej chałupie, to się nic nie robiło, bo synek zaleciał po następne, byleby dostał od dziołchy pusy pod strumem. Serca z odpustu kupowały aj wnuki swoim starkom, a starzikom, lebo synek go kupił mamie, co go procnie chowała. To było dycki cosik miasto Kwiotka, bo Kwiotek dycki uschnął, a się go wyciepało, ale na to serce się baba, starka lebo matka dziwały cały rok. Dycki jak gaździno na niego pozdrzyła, to se wspomniała tą pusę na odpuście, co idą gazda, choć żywo byci z nim przeca ani malachki. Inkszo gaździnka, kiero rada jadła, to się na to serce długo nie dziwała, bo do tydnia po odpuście go do siebie wcisła, ale stejna wiedziała, że ją gazda morot. Serca na budach furt wiszą, ale nie każdy chłop ich kupuje swojej paniczce. Wiecie, to jest takowno fajno tradycji, a worce ją furt dzierżeć, bo tego plastiku wszędzie je tela, że to serce, co ono wisi na budzie z ciastkami, to jest coś, co jest zrobione, a przyozdobione rękami. Przez człowieka. Chłopi na rok, na odpust, kupcie serce swojej paniczce, a uwidzicie, jako będzie rada. A można będziecie mieć aj wieczór cosik obiecane. Rostomili, dzięka piękne i jak mocie radzi moi żystani, to dajcie mi palec do wyrchu pod tym filmem.
A jak chcecie subskrybować mój kanał, to macie obrazek po mojej jednej stronie głowy, po drugiej stronie głowy jest obrazek, jak na niego wleziecie, tam jest film, on się można wam spodoba, tuż niech się wam darzy, byćcie zdrowi, a do następnego razu.